na tuateke kumanyinga igeka kialinga busuga ngo batunu musike Steve Rika uyuro mu MCB wodi ya ibeno bono mambia sokoralira magendero na manganande abwatkante na siasa bono mambia. Good morning, karibu sana in the house mheshimiwa Steve Rika oikirega bono mambia unyorenga nigole ime ya Getembe Television na Getembe Fiber murubuli kurunga etuani emambi ya bono. Karibu sana mheshimiwa. Good morning bwakire we mheshimiwa. Bwakire bya kabisa tuko ndi chagetebye na ndi ntona makoma nene. Yes. Kyagara no maitenga Yesu Kristo mbomela netena Thomas na confirming imisumari eri nere iko bono molene na bogete go chinkolon sasogete. By the way yentungire na ali rais Matilda. Mheshimiwa is one of the staunch Christians tobwate umanyete Biblia sana lakini onyetali siasa zote kangono murandi yole. Dario Borandia you know mate nentu kwande to arandeliwa. Yes. Kya no mate koru chuma tubate good Friday Easter Monday na bokuboli nyangi good Friday kwa ereso wocha bali tenga bono ene kuli makofika kera mwana nyasaye bali weke tenga ba mutindekire obokire bono moyali. Mheshimiwa abantu ibe nombia bale weekend yaona kia weekend mbia te kyagera nande ngwakera Getembe TV Getembe Radio ngambie mono no bale ngaso koralia sensingima kurwa marandia alenge nyamagwa kyagera ngoko youth ngokora balenge amasega bukorandi bwe wiki amasabo naende no mu pastor bara nere nanyore to mbaso kana gwe para I think mbia na bwe lead getiko chirira Jackson obale obale ngo charenge mangana ya abakristo batete komorora komwa pole mbachite na babo pastor Clifford na pastor banda bange aso kumwaligania se district ya Nyamagwa na bali batanyolete libagalio ko mubwati kuchitaoni komorora kuikanya kitali ndo akoleta masaba yamo igongwa keranga directors bateneli ba Getembe Television Getembe Radio amangana mwakoleta na maya gakirindi uyu tali kunyara wiki kanisa ya Nyamagwa akonya kininchiri na akonya gete baka mwae nekene biabono sara naye kertu engika ali ntwaroche gwaikira nteka ali sawo kwa bomoyo mubwa bwatani ko sabira umurandi amayasi muwaskananya olete na kwaligania abasaye gukora masabo nandi narucha abasaye baibe no abasabange sano korana babali abanchite njiri mbanchite kwaroche bagambe ande umwando mbarengo cyo mambachite bande ba birundu batumite mwana tumite wa Krish na inde umushimiwa ne munyamachiko Sonya nena rengo na nero yo mobo okonyete pastor ya mbaskano we para komalente kuchinya kitaligo intu yekorokinga abamunichingu mheshimiwa tutagenderera kwa nirego na linateba umanyete nakiri kulia Rais Matilda nga abashimiwa baita abande uchakiro mheshimiwa Steve na abande na barayibe kanisa unabona mheshimiwa Sonya naje kanya no mulisi we kanisa na ndomura omosemi bwa barandi igona kero barase siasa ntuba ise kuiranga mheshimiwa oliko kusokora kusino mushikali ko chiregagu nsiasa yoka aje kubwata no bosemi bwe bibiro kandi moboli na bako konya kibibilia kandi ye bibilia na ndinasomelete amachiko yes no eloyale ino wakili mwakili yale igo baraibaito ibaro round ongera sana biabono sana pongezi asia baraibage siasa ande vale asi kanisa uzetika tindiko chira mayanga kyo kunyara go balance isengi jo siasa ngo chiri ya rutavanta sako ya babekera tirigoro kwanyaranga no bo Kristo mburaro omanyite siasa ne kanisa nabiko sana amekyagera nabantu bamonene bategeta abantu bamanyitiringana liyo monene egere bintu mbi etigunga tagora chikanisa chenya sai bamagotenga tieto tagole tobeke jiduka ba understand tinga yaya ano emioyo kareke igotolibwa kwaro jono lidi go serinde lidi chikoria chitenga bantu mba kama liogi na nini bande bakata ya bibio tenga monene mochengere mwakira maliogi moterere yagi igo nande ichikiriga chenchu boni bintu iko bono siasa
ikiagera amachikari ale ikanisa nandi norale siasa ikiagera umwana siasa wakobo mubeliri okung'ainiriria wang'ainiriria ebintu ebinge bakawasale bana siasa abange bakakang'aki nabo bakali kung'ainiriria igo lakini abange nabekene bagoteba. All right. Bono andake Matilda kapitoko chaka emasemo mushimo karibu sana na gwati kiroteba emasemo tinka gritinga na halisiko gali otarama yanga ningo tolenerega bono mambia lakini kire narobo igo totebi ntutu ago chana nalioka ate yumulire ndako kotonyora no moteli entunde ntangani munaro uli goso Mombasa olega gusigo so tegera kuruno achinsi chengombo ura kuminga mushimo bono bale nabara lingoyo oyo gakorokwa Steve Arika monto boko bwabantu bibino nche ko naba boletimba wakirisha bono nchingo wakirisha bono kungukwana kwa nyaba ibeno ya igo bono ibenere ga bono man bono ni benere ga iga igo no momenyu ibenu omongina asoro mogaka omusae no eno montomo neno ndebwensia sole igo bono tuchandika ibeno no irese studio na onstugo kwana na ibeno bono mambia tuko hapa ndani Matilda. Mheshimiwa karibu sana na ekiroko ligereria wekira boniga maite barange kwa biri kwanira gusitwa kwanire ama gendera lya korekanira Steveno wekira boniga ngiora ate yo mumenyo ibeno in terms of development timbu atikende kyara bamenye bebeno nekitachiri cyane bintongo kora talincengo kora igongo kora biri bantu metenkole liswali eli nabarire ni buyara kininche ninyege netenga biri bagontoma mbiyandete gokoreka akagwira nirigo mbago tumete abagakubeka geti bagotebinga linde umushimiwa kagwachire geti etene kinga tuabere buya asijibara ine ebintu bago tumete jibara gwakolire kyagera no mato taraboli burayi no bwate manifesto yao yes kina kinta etenchi gokola bantu bibeno nabaro bagotebigo koira ekena kieke manifesto yamanya kobeye one inaba tani bantebeti nduchinga mbigende kwikirana mane chipara tikendete gotigera kiagera chipara chitara era parnero kugenda kurudikendo kwanda kuchirikendo kuria kwanda rikendo yes nere tigate njera kinere inenere akirira nere takire kwaera nere nechipara chindi chinke charosigu nainde bonoiga igotore moroberio letera no muchumbe zairi janda koranga irami yabikiru ekero gagu ko igoro irani nga kiba mutomete chipara nchire chielire echinde nchire process eko gero manyite binte none palterin chenkoros chita chiri jane chigontebia mugambi nayo twakise para igo bagwikalanza twakolende nga public participation baru priority kinyoron kirige gutanganie para kendi yatanganie nyagitari kendi yatanganie mache igo kogenda ni chi priority usina magani yekinyorejo weitero mukutano abantu bakorangirwe kinyoro baitie bona ntuto makovirenta assembly to forward go just governor oyore simbarat egerba babi implement tutwabiete na bako implement mheshimiwa kirawo tukanira mangana ayeche para taraska cross para chikubwata na mararo se tukanira nonye chi daraja andake ekirokurigerie wodi yebino asena roro chenga idaraja ni kwentiko baro lakini teraboro konyorora bamenyigete bakwe murungani batanga bagusinyu gutambuka chindoche ekerembura ayature marabunki bene kene kogera tutageti toganye baka chitara cha chinyinge chire chemete nande kero cha mugaso cha kirebo ire mbulekere ya tule konyora cha gundire cha soire roje chitara cha chinde nchiro konyora chero setukuna macha go etabu ninga kiembura machi gago cha mangi kwanyora yanda chire nebitugi asikirili kalbati amache aitirigoro kiagera nebi tukuraro kabuna emergency lakini rende tugenda tekoroberi buna bono itaraje abwato muchando mono monene we aliri kendo moino yale kuunganisa nyaribali nabo basi bose ward ya ibeno na ward ya ba central na begiti twesororo yaro sibu yabeire bono gutambuka kurubasi nyaribali uskuru nyaribali cyo basi nice ndaisiere
ne chinde nchiro akere pare korosi guchi korosera niwa ne chinde nchigendete korosi wa kiagera ichi nyinge konyorori bono chire chemete achito kunya gochinchinga chiro chinchira era chonsi lakini kero kwanyorire ikenyoro okora agenda na kiribaete e priority ntangani na Mheshimiwa Ichiga chemete andake wikira boniga no nyore gukobeka oburaro bwemete asewodia omuraro nkobekole for emergency chinchiranjire tokura kanga jigweta noni michime ya itaenda igo bono munari ere para itaitiri sabiye taititi tuchikobeka ari kalabatio ukura bekentu kere emergency nimete manya go change mokoligelinga njeraki trakole permanent igo anda ke keratukuska kurwa sichipara tuligelinge nsemo ya machi mayete ingwate bayo gukora kiri bagotumete mbagotumita machi bonona buranye ntuma yiti mbagotumite machi naringi manifest ya na rogante na takire ekogara nandi sana ibeno onko batebi ibintu bigwana yes tari ntengo chenyo tanga twakolire kega ibintu bigwana lakini nende asa machi mbiro bikwanire ari mbiro bigwana yes kwa mfano unabono amache naro chagetuna Mheshimiwa Honda yes alikuruka bosi chenyantrowa ichibo chebeno gotnyamecheo macha yunto kwante no governor Simbarat twabete pachet nande nagende tekoroswa kegera amacha yub na bono iga ikirinyantrogo igoro na igetebe nenya kitari igona agenda rate oh yes amacha ande na ya Irungu Polytechnic alemiru na agenda rate all right na kuruka bosi ari igesima kiarengo chitangiche cha komentwa nabanyene kabosi ari singincha macha ya akuruka bosinse gaguturumbukira graft kucha nyantrogo taristime waka na bari balege tunugoro na butandete kubanganga na kia macha ari ya yige wako yegesima na kina abantu bakonyanyolera ange asaba kubuchira ande tokoligine nsoko era nyale kolenta amache guchigalia egerekira abantu ba benefit na mache abaikirange iko na igesirali bategete na oregesima twagambetene women rep donya process mbagendete kwa nyambara ikaso konyora obulemo lakini family nero yerwete kuru obulemo bagendete on process na se county nibegete budget bono ikerikia gesere mo chairman yo na ndete ko process obulemo yuno ikagera tokole magesima ndons mambia bana bakene batenga ikine sokoro limete kere waito kere waito na kene igo process jinchiganda na kwa na machande na rali ya korwa kerera ase Dr. Monda family gali alimbaru to bolemo chimashini njiro county babeka chwesa 10 million njiganda te go rosia machayi arolenga abiri igo na ligesere moino ne family nero yerule yalimire community amaje yabikira bakajitangi wango igankonya commission bara amachikira muchike amaje banyore nainda se nalianga bi nalikuwa setu mugavana Simbarat yato ball nero na process igo na nyamagwa batagete ikiagera na amachi second buna bono tutararo bisingo tarenga secondary school Johnson yanyore kera Irungu yanyore wetero Mheshimiwa zaidi janda tuagambire process negendrete yokubeka igesima kere Kirwa secondary na inkero kanisa Kirwa sile yari mete kagango bangatoreka nyole bump no nkiwati machamanga abantu banye gutumia yes togo cha kirera na nyankororo amacha yabona yago tira kurwa sepam agoika kirera igoro nkoira nare back aso ay kirera secondary aso na nyankororo secondary ne primary igo amangana ya machi na gendete na lentonya te priority kera ba otebanga
greenness is second to God. Godliness. Karora bete enkoro na Orange na gucheza na sai. Orange gutina mache no bogima. Mache no bogima. Mache ina bara asibia ngoro. No asibia ngoro asibichanga chiraza igo bono igo amangana ya mache na gendebete. Yes, mheshimiwa segane ya mache libori elimo ndoche so mutandao omonta kubulinga egesimakire ibeno hospital inki gitariko igorero gusinki gitariko konyera abantu ba chisemecho egesimakire kiabege twe budget na serikali ya rengo inkigendete kubwatwe kyara ikyale metu kigatigerunchera igo national government nkubwati bari kyara liire budget njabege tuororo nanya tamarube nanya toma egere ba complete project etayere tenchera lakini kutuganyirete ikyo nakinago tebinga neli nenya gitari amaja ikirororo bantu banyegotumia tuganyete naye gisima gikonya koroswa igo ntori kuganyanga gintike nabona ndukurari alternative onyo muntu mutuko mwadi kanywa macha mangi okirinya gitari yago basekara igapart from uko ganyeke je serikali amache bada ikiro acha ikirona igete igoro chibundi bwana ntukwa nega abantu nobel banda taba orosia maji. All right. Yeah. Asante sana ndake kurako nyuli mwanchu matigiringa na burabe mbono gotonyora se radio ya Getebe FM na aliese television na mheshimiwa Steve Arika akwiruko mutuboko boko obwa bantu baibeno no alega na intubono mambia sengambo ya bene tukunya kulilia maangana au anamono amagendero ayuabwa tikaine na siasa chito anamono se wodi ilia ibeno emambia bono kingencho otuale liboli goso tuale kendora ndiyo sanganaitu tuyabanga nigo tuigolete ebisieli 0741583878 lika ujumbe 0726447367 nabo yugayo mwenyene nabo komyo kasemi tandao utulikire kolengana buna uraga nikulika nasi bwanchite Matilda tonyore ali chinse mocha Facebook mutandao ito na Getembe TV na boigo YouTube so agali comment section nyuko bwate okubolia konde kubwate kirengere kendo ligeti ko sanga go chigase studio kero to kusanga ano mheshimiwa Steve Arika kurase wadili ya ibeno karibu sana kirengere kyao niko gianjire na mheshimiwa ase kero to kuliga mangana yichiseme anomono ase via ECDE nako bikwanira na boigo tumetinga chibasari chiro chi county anakilokana na ibeno mpale banyalire ko ba chi beneficiary emichineri akonye kirwetira chibasari chi county terasol emichinero yakonye kire yekugera chibasari tari nchengwerikera nejiform kara charura se county government form tiye kulika Steve Arika kulika Steve Arika bago chale bananchi bae kubaira baicholia baira ni baewa kera last yamba etwe no mwako yoiga bacha baewe mugabana nande te korobeli ino mate gasi ito no koranga chose pasari abantu barente rujiform baichoiri chiranire bono wikira gabo twamanya kubatinga ndiri chikoba twaboliyo mugabana gata from chekitike ndete korigo kwa rachire iyo wangwega ngochachire ekichiro chiro ande ngochachire nanda bantu ko benefit mheshimiwa tutasi skuru liboli liboli metaboli bonna bana bana sene tumo kwasi chirusa andake inkiki liboli kili ibeno woda egenda toko randake project chi skuru kweneke masomo ibirasi bya mentiru asibita linge kuse murubuli yonde ogendre tasi skuru nuro ogendre tese wodi yako ge kogera manyite bana bono baboli nemero wechi skuru bate bana bono ntobate polytechnic bate rongo polytechnic tekete yarachwe alright kyara nero na ntobate na riangabi yes ne shosho ya nyantroba yone bintu bigo kuna abantu bale asama somo skuru baba lakini mero inagendrete alright ntobate jinasari school jabana unabono asei ibeno nana tete antono benchmarking yekoba na jusiga ngwaro chimugabana na chite koronje grass ECD grass kibwate abana tivero abana bago la kalbaro sire and bago somi baro chikatuni watu baka free internet
echibono na chitete kunjira chiskuru chetu kuchirabu yekogera eyine ase benchmark y'abantu bakunyakorera unabona iga skuru na irungu ibenosioji nyamecheo chirichiro birasimbiro binase skuru bya kwamete bigendete ko korosiwa ibinde county nagendete korwa wadi yukuchikorosia alright kiagera mangana ya wadi na korosiwa intugente tolendete no kobeka e budget lakini gasi nagenderete kiara mbiro bya alire no ine project na sabete safari foundation nero amabati ne plaste wa kunere se ko era kiagra nese disco yare wati cd pp1 pp2 pp3 kwa chavare staff room kwa chavare echkoni na ndibabe kichisuguria ko pake vitu byo korosendagera kubeka bari chitangi chamache ko beka bare computer lab igo nero bwangu igango chamare benchmarking ase wodi bino abana mbagende kunyo mabere abana mbagende kunyo mabere kyara bano ne rusa bano ba kunywa yanga technically ndira niri no kuna tuasiegete kunyo bali na echombe bakonyo bono iga ayanga bakonyo ekuigurwa bara ekwe gari tuko basigete skuro mabere nagende tegose mabere nagende tegose okay ndio bwana adake mheshimiwa wake tukunya kuligiria najua ase chisemina twaligererigo andake chisemi nchikoba kera abantu barasige sunte kusino ase wadi tekoraba wadi yago tima iti aramba gotumete ase manifesto yago na babekire mulero chinguru chumulero onye bagotumete na ntotebinge inego ikira ni gose bado bigenderete mo ketokora hashtag yebeno yare gotebanga ibene MS te komesa bura butai yes yes igo unabono mangana yistima to bwateranete no mushimi wa Zairi Janda yes assets metarenge negendete kobekwa unabono igano genda bali chirichiro contract enchiro isire gukora commission togendete kubwaterana tororenga sinara aligetiongo utaka gose ngusiole gesunte kero and then to promising estimango chere igo ekeroro apokora sande ora bubaro lakini ekeroro so bora bukulio ujatu konyerora igo ntogendete kubeke process buna nyankongo tu nyamecheo kabose na estimate hiyo igo kwende nagendete na mangana street rights yo komunikera abantu asibagoeta na nagendete iko ntuli maiga mono yagera binte internet ko batera na serikali ya county government na national county government koranga ibinte byo bikiranire matira nase chichiro chirase wodi yao andake torochenga bunabono murai bwensere na atale gochagusi andake no bwate chiro eli orochenga ne bwente korosi waso bwango na imbe no nyene serikali ye county era uso kwangu ye bwango kechi ikiranire tindi twara chiro mbwente kora korosi waso bwango lakini chichiro nchiro abanyene babete priorities unabona se county government yes to request you mugabana Simbarat na legete budget ase chiro nyantrogo section rekorosiwa na then to sabete national government wetera umuchumbe Zairi Janda nyantrogo nereyebe yeme yokorosiwa ase modern market chiri national ekorosi togendete go process chiro ya Nyabisabo market igo asa mangana ye chiro togendete neria malimata ya mange ase chichiro chiranye kubekwa ase na nyantrogo twagambite ne committee chiro kagera market yechombe yego chali ase chiro nkonya koligitore ngakaina ande turanyole ubuli mubore alternative chombe chiagendo tigiteruo chaone rwo nchigo chabaka igase chiro aga barangalika te chiro magega akukala ne kakorosiwa ne challenge endenero
cho echichiro ya nyantro ko teraera lakini dende ndo abeke budget geta monton ko ware award egere nerero se kera we Kevin tebiga to bi sugume bi onsirimo kera bantoma to mete to chego tegachi unke taunia to mire to chikoranga inkitoko bairera biri basabete andake ekero tule kumanyete bado asichichiro abantu bago baibeno ibeno ne ya moye chiwoda chire chibebe kaine chikoligo changene town me kurubeno go che town ni accounting italiale abanyabiasara na bange bali beno abande bago chebusungu abande bakoenda ine murubulyo huna ye umuntu abo bwoko murubulyo ndino robwata na bugusira magro bonchire ligale sebeno na ebintu binde na ebyombe bya bonchire ni bitule nakike tokote banga tutagete totenga barange ne town tutagete na ibene abeta nemese igumuntu ko jabuzungu oenda benchmarking ibeno kiagera ebintu ne binge biribire town investors yabande bachire ibeno mbagandete ko ibeka kwa mfano ndabone driving school Camel Park ne bwate driving school ase geti arikanya ntrogo ego ibintu nani binde bire town bira korosi migate bakery factory nerali beno college nerali beno mission onyina manage polytechnic into bwate rungu to bwate yangabi tinya gitali nchiro ne chichiro na chichi ikobono tagete ne ibene be town yeah yo gitanya tabanga ngwali gantore investors bagocha babwate kerengalikia right onsi nalinga nigura somoroli wetu ani yagatembe nekatonyo sangamo numuske ondarebo Steve Rika bono mambia kuligelia mangana magendero na boigo onsi kyandai komi ngayo manyene kunya kusangana intubono mambia jujumbe china siro liriga chigocha abande mole magendero kwa kaisimi ga iganko bultu isimi chuba badai lakini katonyo kusangamo somoroli ga wetu ani mushimi wantu tarachi kuligelia ingane nene andake naru chubwate asukurengera ligyogo chigo kuruba konyo sasa ndo ibeno tuligelingwa mangana yechi sorry ibeno sports is one of the departments you go to a county kinenkere murubuli kwangu siru chibeno igoro ye aba chikosari ibeno chusigana baroje no marenge abatu mupira gwe chikosari korokere application ba kanto ganyete faino umutimoko usabana egere baichwaka friendly ne winning team ya wineti igo amangana y'umupira na ende wiki ye bunego chaka abana mbaro bako ende training yoko bugia sirimbi na koba chikoch yeah kogera tetwa chikoch ito mando bugi sirimbi kere ko iro mangana y'umupira kogena mutu igo na masoezi na genderete na hindi na niko comment na yo ne hotel ya Camel Park na ne bwate timu ya ne re okora mazoezi yari na ndi encourage na bana bagaria kokora mazoezi ororo igo mangana emipira ntogenderete igento tutabwate na mangana ya maminyoka lakini ndi na ntwa request ntwa ya school ya Monyama wa secondary school una academy school yoko train ya maminyoko yoko train ya maminyoko bono iga mwalimu na abayepo koira abana national bana 6 for the history koribeno ward korubeno hekere karbarenge musocho batara kurfa je national na abete koira bana 12 out of 12 6 ba jire national igona bongo tenga principal no nechikochi mokubwatira na sekuteni abana congratulations ikuga tugwatura amangana sports in the global arena even not go to my even as stay yoranye tike magega no takakujika kekogera no ni last week national assessment ye abana ba elite promoters ibeno ya abana mbanye asekenyingima as assessment ya korwa aya kenyingima asa mangana elite promoters yes wiki ye asekisi county
Yibono ne asikisi county nande ibeno nero yatanganete asikisi county nande nero yabete namba ibere asikisi county igo promise nena tenga benchmarking yako ba ibeno igo gento ngeyora tro takego tige ibeno maya tari gwa tagianda kina bantu ibeno ngoteba nga tugwateranete nga asogikira ni chindo tututotebete Mimi mbona sana au mheshimiwa kero kwa na health promoters aya komenta na ya semi cheso Yes. Mutinyo yoga tano nagamba no erenyubiri Yes. asenara alia na mo request to bekeno abeke academy akonya abantu baito na chikominyoka ngumbu igongo chale tuwateranira abaminyoke baito bari kisigeka kunya ko request tore egere baomora egere baiche twin culture bana baita soko minyoka kiagera ikito no tobekere academy yo na konyora nerabeke academy kera bana bakora masoe sinchira yo kuminyoka abantu bari bako baito mo bamutenga tata nkiko yandere gipara chinguru cyo takwira mugondo simeke kabichi uyibonta maitingo kuminyoka gweta gekayamo wetane ti umuntu gwaka nujibesa mpaka litaya igo kire micheso no yina tabiri bali bamaite kwirira ata bakore mu kwirira ata twakore competition bali bamaite kugibi kuria you know asichinze chinde Matizo ako ndote mukwirira umuntu nabo kombo maiterera abantu bange bebire kwirira ata nabo kombo guchi kwirira ata obugire gravesia bandazi nayo kwirira ata butambe igona umuntu akubugige juli ko sayirira ata iyo ne tare agendale bono chitalenti chonsta tuchibeka nande bantu bamanyenga akero teketa bantu bamaite kwirira ata inchubeno kero matanto mate kubugige chuli inchubeno bonto genderete nga chitalenti chirinya saya eta abantu torole na kichigo tikiriwa ochimotwe. Yes, mheshimiwa ngana nale gukwanira ngokwanira nga abana bakorire biyasa mangana gusasa sector iri yobocheno na ekiro tukurigirerie wizarere amangana yechinya gitari nabo igo meroberiki ire asiwo diri yebeno gusobangerete abamenyi kweneke bina abantu bali nonye mukonya gusangaiga emebere mbiyere abantu ngonyora bale nonye oboweni asobwange amangana yechinya gitari nchikanderete buna bono nyamanengo twatakete level 3 bagatatebya ibintu mbiro amabokora level 3 kugura chimashini zicho gupima na korosia yabwate maternity wing na female ward bagateba na Mary ward wikabororo bono iga contractor on site Mary ward ende korosiwa nerekine eche level 3. Oh yes. Nyamagwa dispensary negendete korosiwa nendete kwagachwa na likendo negendete kwagachwa mbabwate maternity asabang na bakwiborera negendete korosiwa na ibeno nero kwagacha twarenge asa abarwire bakweregistra lakini andi tuka requestinga KMTC na itakire kwaba twagachira senya gitari ase outpatient bawucha kunganya bucha egere mushimi wa zairi jana na beke budget yoko rosia KMTC ya rabira matuka mange baka tendering ya sokire igogo chako mutenyo yoga tano na twagambete ofisi yae guchakere korosi wikegera mbaga ntumuntagu ni tenda challenges charengo contractor yarengo ya chite kagende court ya tabarende serikali yarengo jibasinjo cha tigalite meshimiwa natemete ko wakana uyu nande batangasire advert iga eronkobere igo ibeno KMTC na mo contractor kwa osoese no mo contractor osoese dikiaragere tendering process abantu mbagende to apply omonto ko awarded koroswere na challenges inchiro mariogo na kete nyagitari na banyagitari mbakete lakini rende twaiteti abanyagitari bari kukura semburi bano rende na office yo mo governor Simba nere negendete ko kore processing barabi ba qualify kurikwa abanyagitari bamentu chinyagitari nande taralenga na kyamalio ga komento lakini ndende ganga ya ibeno mono tete kusaba abanyagitari bange maliogo mange tete kulikinga kitoko keyo burwire sesemo yibeno nakyo konyora
chinga kichinyinge tokolenta chi medical cambororo abantu basomiwa kiara bagoteba nga gutanga mbuya kuba kubwenya mbia mwana sana tupate community health promoters timetinga kurase wodi eveno nkikeli okorire wate banga amaine bakorire baretira monchoreria ase sector yega yobocheno ase binyoro kaki koba namba inyeke nyingi ma tari gente nage snitch record jiro ase county no batanga ini yagi snitch record chikoete ki jiro na gutangana kwabo secret nereri kusena ki ekero kukorigere gutangana kwabo once no wanche gasiri bakora okay kyagera bali na bagwikera abarwire bamaitimitina kire into bakolikia no advice kwanda baro muchiri bagweta banyore mekebenero bago advice ngaya mekebe yiga buna ibwata mache tuta machaya chiumbunji toro kogenda bala soro sana rule barabia kwanda bala se nyomba chinde baoma asichi soko chichache ngo yani nabarabo mberwete nakiga kogera batangana igomba bwate kando no gutumwe kuru accounting national government abarabumba bwate omoyo bo korega seyo ikiagera alitari masabo gota gusaba ngo manita tensa ikonya ibene tangane into health promoters no kwerwa no na ngo barole ngo itabale miti bapima high blood pressure ingobere ba advice ngo kugende nyaktari kaya kabarifadi gocha ai no te keri kunywa mariogo kwa nyule igasi neri bakora nero nande nkagiriting ekogera batangana Mheshimiwa naye andake okuba motivation ikiagera kero tukurigire chinse mochonsi chibwate health promoters afugusaba nyakitali abaiga bebinyoro andake lakini kwanyoranga mbaroro batamanyikane tiko simbaro batari bemera mobia kero monto nete omoyo bwigase akora nona ba pastor barandi nabateti ngonyo wachire kanise bwata bakristo 20 yakishwanga kwa ikiri 25 taringa waikiri 15 kyaro nyu goji kwera na goji maega na batota ya ati kumu pastor yarwa oyo ndakora ki aje igasi no kubwaterana monto motako gotebi nganero kunyara oyo gokora to romo yo gokora nande abeni character sakolire biya igo ni omoyo babwate nakuba omoyo nakuba appreciating yaya no organize tigasi ekokorekana kyagara buna bono na yo chaige program yao na biko kwana ukugire Facebook ngamba ibambu ateti onyarontayo nyarontayo management na wewe korangelika bakinda goteneni na mojire bo Mheshimiwa tutaleba ingana nitu na banyakitali baro na barabunko inikari chibare et promoters but kunoko bwaterana et promoters kubaterana nabagambi kigera ni kun international government kubaterana banyakitali be county kene kunete county na intutoro ikiagera challenges inchiro bagwitera nabako gendo muchigeto tete kopima umanyeno okani ngayateri go so mwanega iga bono wakubirinde naki igona wikaba gambi no muturete atoko atayayo yiga tari mucho acha kurigereri no mangene yo elite akora kyagwitera andake ekero utara chantu abatu kuligerera Matilda ga ingwana nire gwakwa na galia chinga kichya masabo abene ya basae no kwalia ni murandi ya sekanisa ya mawa watabanga abamenyi baibe no mbakwete libaga kusasa manifesto yago igoro ya mangana ali prison go chachisa mochirichia e wodi yao ndake getege kebeke ngobya Oma te ko promissory bintu chikora. Yes, ase manifesto. Ase manifesto. Na baraba comenta. Bono kando na buriso ni go charia. Yes. Ibintu mbiro kora kesa. Kuna bono kwa mfano monto ase kisi county. Monte kera kumerwa ku iri buriso ni ngumbu. Kero como bekera go sene ne bond. Bosongo no erange okuminyoka no ne ministry ya lands wa sign ku bintu bya certified kwa ewa muntu bwa tukutanda ngo kago ikamali ko nandi inko protect to no na baba civil ngaki ndiro abwatu onyimbosa
because process inero no gende kotie kubwato ke bono kire kubwato kire process inero yogo certify bintu tari ekyo kire muhimu kana nge Brison tegendari Brison sekera na irete chikura abantu bibeno bantebeti aiga se kerubukiga no go protect wetlands lakini intosabete e university ne haroto tagete bona kera bale ko ngando over Brison jakoleteki Jarengo ase manifesto bakante bya nande kintu kende ntwari kwa setio mugabano ito Simbarat twajite tukakora baka public participation tukateba scheme ye sora chibe kwali to supply electricity bamboli ringa nande ke ikwarusiti prison tutanya kokote you know bali ne boss chan Nje ka wate nje gonyi wete Brison ngochere kyagara nje sema ni wete nje mwangete ne imbwate Brison takatiki teyo iko bune omuwakirishi obo we can't have any kineke gani inkiarenga seki ase manifesto onye tore program yo borai tore program ya magendero na wantu kwanira magendero nande kati bantu chake go change to chake tenga ya bano na kito go teba magana usigure chindagira iyo maminje iyo to tara ki ministry agriculture iko tali go to ne ringa ki eso si yo konyerente Brison no in public participation traba na ki kibono konyora abantu barwalide abantu babati stress montago ito mugambi gombate stress kai kwarusi ebiga inchebuno murai kuikamba kaninga manifesto mwangete niyiga nywete bindembiri kokoraki mbiriam unless baiche baya bolinga ya tuachenchiri tuatire kolenta mangana ye university tuatire kolenta mangana ye sora bono presenta kokoraki yes mheshimiwa on the same point ekirubweke iga anda kaba menyimba bwate November bungwe boli balenga ekirubweke iga negiye serikali gusina abantu baguchikonganyigwa project ndi onsi irabe kwaro ne serikali emanya kubeko no ekirubokeri negiye serikali ntirukani ge serikali kire utatiga bantu maro bakolinda lira bandi starika egwetara nditesira kunya gusimeka chinsiaka isasati egerementi ni amacharia chugwetara ndinjisire kyagera no ne record sekero serikali dia rengo batebete kiruboke mugeko ba preserved nkirikya nyantro scheme igo bono konyora bali balinde to abakonyora ndabandi chipress chachagire kugenda iguru ngaya prison ngoteri nekitokoba igo nakinara kukulera ngaya abantu baitumba kubwango koba yichi stress manifesto enzura garaki teyo turanyimanya nainde alindi sabu bantu mbaya barana bingara biria ebiye bingora biri weta bya prison biria biria sikolente stress chinyingire gigi wanto koranga gobeto mushingo nginyo ire ngana kwa bwato kagali ntindi hata no na bangina bali bande andake babwatre bali ndi tumutiko bara roboro igo ikote ya ndamanenga ya ikiagera you know mate bana bantu tokuwakilisha kuba kote biringa troserie pare tukoja kubatenga na roche dibangu baroserie para tigamba bekere ngasi mokolinera mutu era avocado bwanguli bamukuchandika gotaliro mutekolini goko genda buna bantu bakaraki babateba igo talinga igo bamenyi bekerubo babaza gutwara no intokane tetali tokane tamagendero Brison batasa bete serikali tokonye university eche na mugabane tosimanera tobwatsi magana ya sora aiti kyagera chi propose echo twakole paka public participation na bitokanyete ase ngo wakirisha igo tayi magana toko sel no koranga inki keri basabete none pipiria goteba sabanga noego kero mwana sabiro mugati toko mwaligena bona kido tenga ki ba mi doye pipiria ta onyu ba sabiro mugati kitoko ba era ligena yeah ayana yuko kwana kwa niaba ya bantu bibino bonto tari na Steve Arika buno yo tomirenga binte bigo gocha kirgo torentere manifeste kwa tiki teyo
Alright, andake Matilda tutagenderera gekorana yanda mange tokuligiria sewiza sekti yobo chenu na maemere moyomo Steve Arika turamayange bintu galibya omuntu moteli andake kuratu kwanera ngunga YouTube yitikurua andako yokubwa tandiga no naye asu namba yisimi eyure 0741 583878 kura kwanango 92 ga bono mambia andake ngayino tuigwete kusoba ado tuko peke yetu ndani ya studio. Getamba halo. Getamba na waso ile dadi karibu sana. Oya kupita hata mana yuni South Mugirango. Ngakibu akira monene mambia bono. Na bakwani mabu studio monomo gambi Steve Arika. Bwakiro ya. Na alikuwa maswali ya Viroga. Bolingo. Ntu aroche maide talent ne talent. Mwaise kwa ya maka bwato mote jinsa gete iga akabe munyangongo. Ne oyo kolimere mugonda era arali makabisa matendu watu bantu barabo era tali munyangongo. Liswali linde. Street za idea sinkora jigwe kwa hijiro de parato na oni jisi skuru gweta iga. Lakini okanyaranga jikwerenga kenke iga kwanyanga kya ngiri woka. Ninki gero kiabe kibeno monyatendo kwa oya beka bintu bire kulitiere erembe gose nabo chiko kinga kijja saleka mbali ko chikora president. Sante biamono sana Getamba halo. Getamba halo Mugambi Bwakira buya Orwe gwodi ya barchi ake nkwaneli musanyo no yo omugambi kabise tuoni motori onyoni okwanili kurwe gwodi ya barchi ake amaiga yuko iru onyoni amaiga ikire oya mangana kuruna maya nonyene binta korete gwodi ya yenjitine kumuirora na andi na maiga na ko moya sengende na marorira abu ikubali anyali onsalibo minto na kieko rango kwane miotorosi ngweta na ale na kumukwani mbuya mono amatunda maroro vika mboto nyoni biabono asante Getamba halo Getamba halo alete birengeli byako Joseph wa mintumbi yamono sana bwakire byatwange birengeli bono mambia Joseph nyamatare singuru ga nyamataro bokiete to birengeli byage mambia bono njabone ke tona bata ngwano yo mora yo esipwalika unako kwana ile ya kwana byabuna atagare in fact nano monto mia ate ngenje no nyine kero omwana onale ko so manyama wa mix ya aliyesidie nera uchitemba kana ina kero ba koronja enyomba ya computer ero lente mpaka bara ibande kabisa iga in fact bakato anona kasota iga naona ito kumanyira na mukanya chae koratiga igo kasota kwa ito kwenyulira ante kasota na moto ga lakini neme makoleta matanga mange na chiro goti abunjira ra mororire yes na ande tari ko ideke rabuna monto mokuwa no cha bande se ito ga kai wo bo msie yani akoba su peso no ina matanga ta go ikako ranga bantu mo chana vale kai ento kende na ale wate abaiko ya piriso ni ero kuna era sire ninyo de mu mwana ka se ni yane ga ra abwa de to kwanje bigi nje ko na ba ge de bigi sa alia podi paswa ko vere benja ko piriso ni ko polisi mpaka nkamurusia de ke ko na okerera ndenga era isa kunyare kananga piriso ni ya ilugo chero gole yo te ko be process bona bantu kuna antwana le polisi erega podiera piriso ni erega de ke tigare kabisa tigagwana kabisa agento piriso ni ko rusiri uranje na kinta manye tiko soma ko konyo bonto bolemo akaje nyumba chabe ira isere de ke akana kabisa mbia mon asante birengera lyo motegereri bona kekora to kwali baga naye kwa ni byako mate Steve Arika rukwani na itwa baraitu kwanire airindi nkigwategereri ko igure andaka nubwatekia gekerengereri igira bago tobekera no tobekere ujumbe ase 0741 583878 gose nambe yo nando gutwakira mbo liberi gatwira naso mushbiwa tagere gusanga amange Getembe halo Bwakire ande bana Bwakire bya birengeli byago monene karibu asema Mugambi Steve Arika Bwakire bya Ajana ngada juma jana ngola akobori kama kidogo majoja jina hilo chokibo
Así va a ser maravilloso, muy asado, monguano, bueno, asado, no tenemos así para ese como kana kanya como kana bia kwa sababu sia kwa kana kwa kumpolo bia sana bia mon matran. All right, bia mono sana nati kaguli irange ibire yo moeli yo no Ketembe. Hello Dando. Oh Ya kwa kutizima kwa mgonjoro karibu sana ngere bia ne bia kwa ngone mkambie ama igonyole kiwa ikana into como pongeza Urizo ntebe nje kwa naliba ndega alinyantura kumina aliswa wote ekwera tebe rebusonga ono tumisia twanyoreranga ona bantu tikiba kwa twanyoreranga kinyombe jo twagaje cyate iraisi ne jomba kimbwa ta yeli omo naiba ekia koja ngokona bagoja kinyomba cyate iraisi jitake sante sa Bia mono sana maiga kwa nyiro muske mushimiwa nande kero mwa kwanire ntumbara bya batuta mwa maiga kero ntaragenda seji mugambindo cha bantabange kina Dominic Mumanyi na Isbono Kemo abagotenga watching and listening mangana mayasara unsarigo akikwane mushimiwa Steve Arika na boigo okay asante ujumbe na anyolile shukrani sana agina Damaris boya kweroka kuruchisa mochia kiumbu watching and listening live asante sana biamuno sana ndo chigali Esbon kuruchisa mochia kabusi aligiriti bantabangi sana bakuli kagaiga jujumbe chiabo kulende onskiade ko mitro ina somo gambi tutere na somo gambi ndo chingamba le bagende tukusangana into budabono eno kumonchere nabwate amaboli aiga agotebona moshimiwa korende agotebanga kerokende development ya ibeno wordinga echipara wakorire impara kichi nkagire tari kuburinga impara kichiga wakorira Stephen Award elio niriboli ritagani na boigo iga Wesley Monari agotabanga korwa na kuru no ari meyo morobelio na boigo mosori boigo susunere na kuru City Salams Club na boigo mweshimiwa in politics things change no bwate erango yekirugo kiao ase obuchorio bonne bore bosio endeli bole ria kabere na boigo anande aiga agotabana mweshimiwa nigo wakorira mangi Stephen Award kobwa other awards na obwa mate bwao bole ne serikali enene kororanga nigo okokora egasi otobwa tichi mbebe ase abarai bande mabole nagendete comment kana mweshimiwa abayigo agotebona mweshimiwa street lights ichiria kwa begete nigo yagerire obonchorere wabeire obya kobwa amatuko amagega nigo agotebanga igo tutam. Okay. Na boigo agotena mweshimiwa komenta mono nigo kisi prison yakagire koretwa ase chinga nyanturago naki engane yo nerebuya. Okay. Mamake Ruth agotebana korwa amabiria watching live, say hi to mweshimiwa na pongezi sana kwa kazi nzuri sana, keep it up mweshimiwa, wata yuko ndani pamoja. Anjora retuned in from Kirera Ibeno wata mweshimiwa azidi na kazi nzuri. Na Geoffrey Mokoa Kangwana wata bokora kiro musocho Geoffrey wata mweshimiwa sukuma kazi mbele into your best. Humphreys Oravi agoteba Geoffrey Onsarigo, I'm well tuned in from Nyavisavo. I'm smart boy Humphreys Oravi. Even award we need free motebya free yakwa no mungina Jane nantebeti mokwani ali ase nyamagwa nkanyora na sogreti mukwanet olende nanda sinja free numuntu angebwe mweshimiwa teyi mungina Jane na mwira maika akutebanga. Even award we lead others to follow, like today through positive minded local professionals we are holding a mentorship program at Rianga VSDA Church Grounds for all. Okay, 2025 KCSE class who will join colleges soon. Ayo negati yebirengerero na mabolyo timetinga sia mabolyo mweshimiwa ndilio racho chakere. Karibu sana mweshimiwa ali baganiri yako. Toyato chakere oyo bole tinga okole mane talent. Awolinga bande bagatariro mote bairu bakaewe bi. Award. Oyo kolema okora kene gyonse. Maitego ikoleme bantu barenge ngikware mire cyara no inkala bantu agasimikire cyayenga anyibigite mesa akalenterwa makombe chiguri baro nani kobore appreciate. Yes. Onye to appreciate abantu bakwiririata nakita appreciate umuntu okolema igotigaleme obwate mga olemire gwetani abande kyagera mwana yo mona atara kuru Nairobi no kugoro
nogoro mpaka kisigaiga tororenga ina kitoko ba encourage yes tororenga onyo yubwate talent yo gotarera nanu bwate talent yo kulema igono bulemu bwikobo betabauti nabande naboko ba recognize yonde nabo linga mangana ye chitaya sandinaro chirimete na nin asendwete taete yerimete aseta yugo tirabekwa lakini asinaro konyora chitaya abantu baibete chibetre bandi bagatamba ne chitaya ase pachet ntobegete chibesa chigo cha kuripea chitaya chiribu na bono aseri amaranga chitanjiro chisora cha seriko koregas yantoro gali chitanjiro chisora seriko koregas ntobegete pachet igo ne responsibility into buna bagambi kororanga chitaya chokire kwa mfano buna bono chitaya chinde chiri cha nyepsabonere tare woka tu request tukarusibes chito tukaragora gachaka woka no mwamsi okeumbu ngatena go chitaya na bane baro bakoragora ekero eri emergency otaraikera e budget igo yo tabanende taya nchiro kororo nabo kwa details tomanyenga njiriche chitaroka nabo tokumubwati borayo butaringa nekero libeno lyoka gatebire kurwa nabo nkoriringa yoro kyagera kare taere kitakire kurendwa na intuna abatogutumie taya abatubwate kerengeri ikia na abantu mbaro etairi gusuya usatete chikuiba chiduka nyoro barabumbaro nere nkurwani ale naki akosaria okay abane nkwebe barbakana ni chimita chiri chigwokia chitaya iko nukulinda twensiamu lakini kare ya werere ya sarikire nabagotebero sibu iko nabakwa details torolenge jone charali chirimete kiagara unanja sendete ko tindarora ende elimete all right nabo igo rivoli rinde ryalengenga mine prison yego chikobale ya Joseph Nimatara no yani prison ye ni tokotebanga 3 in 1 or one under one roof yani onye ndinale twabwate go se e project here ekoti yali ekoti tutwale obsjadisi no ibengi ebintu ne ibono alika yugo chikuguto no nejibesa iwo watemiri chibesa kurwa ali okumyoka baka buso ke boni takereri bumya moja ali chiduka no take mpesa konyora chinge chibwa chibesa kera ndi sabu igo no toko te atari go tengo kobe go chebe no toko te abantu bonsi nandinga mangana yega taliane na yaba wakirish aba baibe no bago te bona ke bantu mire nenji gonkoraki igongo kwana kikinga no waka esabu yo nakere entambe dono mweshimiwa janda ntwashete koranga inaki indebi ko bayekogera mangana ye distance no mugabana twasheire igo no koranga ngaki to koronye prison onye ko nganyi kurita nganyi asabantu batari kuchandika maono ibintu biko services chinde nchiro kando na prisons services chinde nchiro chitakere chikoba within as a prison seyere kera kora kera ibibago biri bikongu bigo kobukurwa kuru ekot ochi prison yari e pare linkora asiekwere naga ya asiekwa negi itakiriki goro kyara goraki kyara itikwa mono ari ujari ntubwati ulitana tikupale nde kora asiekwa bakabaite igo kontini kora boko nene ekarabuni bago biri bikongu bigo koraki igo no goshenga kayi economy era abuya gosera abobe tari ni bad faith ni good faith ngikira tokonya sawanta wange Mbona sana oboshimo libodi lindenga no bwateganga yoko ligekerugo ekiao ekiagera siasa chiko change akibono igagonda obisi tindakora ani chakagote bangu chenchande tigaleti omwaka abantu ntamakinda atwale muno ukuchaka gusabekirugo
no tinda akole assessment yiga siengende turamakeli tinda makeli kubandenga ki watemire waita ko study nyike cyake ko batenga ki na chinchiri manifesto yane njarenga ngani chinchiri kero gati ose ani ntwaleta mende ibirugo binde kagi bakekero kara isane kai biblia tenga kare gene ka sebie bike bono ribo rinde liataiga ate bana wakorera mangi ase no wode ko bwa ata ward sine kyo bwa mate bwa obole ne serikali enene awote no korani go kolega si otobwa tichi mbebe serikali enene ibintu mbere gotokonya gwetera Dr. William Ruto president of the Republic of Kenya bintu mbere togo benefit gwetera women rep mongina doli sidonya mbere togo benefit gwetera senate honorable Onyonka Richard muhimu bintu mbere togo benefit gwetera mushimi goito Zairi Janda bintu mbere togo benefit gwetera mugabano ito Simbarati na kiura abetokora na ne manifesto ya ne abantu bebe no nabatebeti munamo kontoma ninkole na batumire bantumire enkole nanyolire mugabana Simbarati nanyolire mushimi wa Zairi Janda na hande muchumbo le tai yo mugabana tu muri kolega ashutati go yo kole wanyo no igo ubwa matego kobeka ikiagera ubwamate nabakogera ibintu byakora estimeye bakobolia chipare chicherami wikatutwara umwamate obuya no mushimi wa Zairi Janda tomatenge rami nitakera kurube no uchikyombu rami nira kurunya bisabo uchimatunu guchikirati nerate betiganga no mudosyo ndosyo yole Dr. William Ruto bante biri obararombora bantu bibeno ikangije ngamine aka assembly bamikire budget tebino mugabano ito simwe aya abantu bari kwasiriga implement igo bintombi yora akole ayibwika nga Steve Arika ngano kume ngoranya gukora ayibwika ibinte bigano kubwaterana bunari nabatebeti igano ntore studio gaiga tobe nto bwaterana muntu bwe sauti na batokunya komonye minu asi aguye camera ntokorere kamera tokorokana akubara bali jibicha gotenga there is a technical problem program yes hewa na igo abara ibane baltochore kama okwaterega sinabo nando nonde bwensi uikokore egasi na bara ibaroro tadi tuanjete kochoro nabo kegera abuna bo baniti bachora. All right. Yes, mheshimiwa ndake riboliriane kero tukurigiria buna bone program iyo murai wense kira gutarira county chiga Gusii bunge ya Nyaribari chacha ne munase wodiri ibeno chise muchachi richiro negati ya chiritira ligirirwe nabo igwe para ekurwa Kiumbu gocha ibeno inki andakora tevenjera kiaye buyaliganetia setarega elindonyare gukwana ali gosonyare kuwakilisha mumenye ibwe wodi ibeno chase serikali yanene sinchira ile ya bene chinga kiecho maite president taracha chicommittee ngwe kansa chiri chinyinge tari kare president ekocha nari akusabwa ibintu igamanyinde igenda gocha korwa nande nki agocha gusabwa wekerange ne president ntiko musaba timbwati tati capacity lakini capacity mbwati na kuikera mushimi gwito Zairi Janda umujumbe motevi ngante tagedera ami osirami ne yabe tukurunya bisabo kochikyogoro nere abantu batetera mikoro nyantro kochikabosi egere nere ay mukyama nganayo anyeke se president ige kare president egocha ni maite yente ko chakora intige ndongo kore kya muhimu no gotenga ki karibu president no kumwaliga yeso kumwaliga ni god lakini nyuma kuikonyora gwasabire gwakwanira uri guchikumuikera into sabete kuna bana se president egeti kyanyantrago into sabete kero sigwe na promiseti ke MTC yetogo kwana nisabire mheshimiwa Zairi Janda namusabete igoro yerami na mentete rami kera liri round eri charenge kilomita 26
bono nachikiange 70 kilometers iko epara ne chiro ya Keumbu bantu ba Keumbu na baro bagusaba bono ncha seibe no kuna atebiri umushimi wa janda nero kumanyanga kya gusuguma guchimutu kyagera nere buno mujumbone wikere president gari amotebi ekyara bona kare na ikire report igasinganyite n'umushimi wa janda abantu bibeno ba request para yera antebi Steve yachakire kuru bibeno uchiriondonga president necheronje nanda abu tadi eringa kerachire na lingo jago ngaki twarikire manifesto biri to ko musabariria ro biri abande ne piali bakora ikyagera president riko gendase itaramanya nkigo sabwa na nkigo chikwirane bone binte binge twasabire na machibu toganyete nebikorwa koreka igagocha na machibu ali mwasabire igagocha na machibu ali mwasabire ebinde bigenderete nebinde bigenderete biri bigenderete atekenge genderete igomora yogotende na liriba lebosi bo muraibu ensota banganga ni tiondo city school binne bintu mangana bosi no koro kibona abo abaiga bagotomete ngo gwasabire omete indire nandora akire to saba ekero buna bono mugabana ndira chite nyamawa koronchi amangana achiri tina musabete bintu bantu baigwe bakombolinga mono mugabana icho ikaransa tumusabete kindi awusi watana PR mosho ngakie koba ngakyuta kwa na kende bono aringo te mugabana gacha akore eronchi ya bana ba jiri graduation nanda agende to entertain nanda agende ekero bati kole bintu byakore kandi ne baho kai ndo china biri ika mbali bana litinga ekero gwasabire kweweteri ndo mo katwarenge kigati mushimi wa janda takwanera igoro yepara antaratenga bono nkiata musabira patara chokote ya committee para nindi chendo nerole committee para nando ike president yajire nando chako matenga president toepa ara kobol gote nayo le committee yo ngakyo kuiraniri iko ibinte bibi kogenda no mopango ngakyo ta yo se kogenda ibinto biria ugusaba openly ekegeni bini no comparación mon ide nakiko yana na speech jiri keire ase president no yo gosaba gosoma ekega na bole bege enturiro kora dijo kwan igo president kegoja entuto konyari kan tolentere bintu biri amachivo pero to sabete bigenda biro binda kolenta na ekega nere is the president of the Republic of Kenya nandi garo bisigete constitution enkora kanini all right igotra nga kiya kale kenkera kale kana all right asante mheshimiwa ekero ngani tuira ndebono asinganili ya obochenu narolire gali amanganangu akwendera chi medical camp gagotara andake nande unabona inseko chiko chengira ali tukuli obochenu ensengema nkikubwateki ya sabantu baibyo no aye buheteli bagali nena samangana ye sector yobochenu manite obochenu no barenga se manifesto oh yes nande na kiase ritukeli bina bana lyo twara kole chere kijinge chinyinge yes bina bana ntobwate ritukori ensengi meri wate bari guchengera International Health Day guchengera tari okonyuchi soda na kuri megati ngo ino rumuchengo muchengo noko romonto nga afya ena kiere tokagamba na management ye nyagitari ya Ronya ere Keumbu ngateba nabo atabasani nabo bagocha bari ngoli abantu akanga mo request nancha igobono no bakaliri tukulia mambia
kulingulia bali barwarete none kero tarwarete nabo gochoringuriwe kero rero mboro panyora kwibisete abako banano murwere gochinya gitari muntu ikangana nje karampi mango pressure kwanyora naye urwarete kubo moroi urwarete kubo moroi watangu oli gwako wa kujinda tirire ngine wakoraki watangu kuna litwa chagete tukateba nga kusuia prevention mbya kuba kubwenya igona kinkwariga abantu bonsi bali bujya bali bite mu birombe litukulia mambye bachegeti Kenya ntroba Ronya Hospital nechere ntabanyagitari kuri Nairobi kuri Kisumu baringoli abantu aseri tukulia mambye nondo yoreiwe mono ya ambulance na bego toke ko buri muri w'inyagitari andake somotegereri ulio tegera gosoligireti oromo menyu ibeno andake usichinse muchunchu kanali nkiago cyana kyo nabari bolinga umushimi watebirenga abanyagitari bacha igi wodi ya ito gotobu weni bwabosa tali ngocha na kenda ya mbura yago chache kwi totali gereri ngoyo kayaru nkiombu kwaru nkiamukama kwarwa uburwiri n'uburwiri ekero tubata medical camp nebe no nturiko chora ngoyo kayarwa ikiagera yendu kyamolenta ali n'uburwiri igo ni garage ni kibani yekogera natacha ni kibani kama itamalietae nabako chekiwa ya komenta nayo no ina bande aba bakora giskuru bandi batagite kubata chikati chikura abantu bali baje kubata chikura mbakaro nabo bagocha nabarubanyore ni ekura mushimiwa se amurobero yuboko bwata okwelike bnaba kichikura andakya matuka ya igande gusa matuka ya 30 ikyombekerikya ABC kebegete mumenyo ibeno ere ngetuki bituki bagotare guse kire wikere na yaye no yani mbabwate program nkonyagwe tabale bano barasti town wiki omwali omachikanda se chitisabo ngote bya abantu baito mbakuganya bakalitu kuli omwali nali bakubulinga mambiko siekwa kwamanya konyora baichwiri nabo akagenga mambiko siekwa nyole internet diyo nyole machine ya nyole problem igo ma bwango ndaisi go bona matuka yaro abante chitokese tubate chikati chikurekera ekadi eline ya muhimu ekero tegete korusi Steve ekero nero gutumia komurusi ekero tegete komuirani ekero nero gutumia agaragi komuirania igo ekadi bwate chinguru chokolika ne chinguru chokovuta igo tomisia ekadi buniyo ya Ikobono gweto mwancho mulelinga na mushimi Steve Arika akubolinga hata we mumenyu ibeno uko kade kuwa na kadi igo nande na valende mwanya kwebolinga kaimurwete obureno burwede andonsi nyekitari terigo chigoteba nga kaikwarwa wodi kikwaru igo rero no enche mambinko imoka na bongo ikaibeno ndengu busa nabo ikora ngubusa eyo ndeta yo gochikoboli ukende kaikwarwa binte biyo tarikura chigwakwa oyino gotema gusuya amarweire ta nyora bantu kusina bali barwalete baverifadi asinande barayewe obogweni weigoro agotabanga etwani yagatembe uyenereke gogo kurwali bo mulinda agotayambya muno sana magana ya watching live and listening efundi ya power acer maikara kurwali chinsomo chirichia ruora agotaba watching sante listening nindo chigaiga amusi birundu agotabanga watching and listening kurunyariba ali otanyariba ali chache tatabanga yaralia mheshimiwa Steve Arika congratulations kazi safi tena kuntu zaidi Enoch uchami agotabanga mbiyamona samangana yagwa kwani omugambi jijumbe chirika chinge sana bande bale kulika bakotokwania thank you very much asinchoko endera gusangana icyo somorobali bwetwani ne yagetembe matirira andakonye onde olikire katukwira na somo shimi wandaka samangana aliyomo eligando chinga ki chinse chikunya kumayana ndoche somo tenda no Facebook na bange baligete otatiga ujumbe echama kwani chonsi chekiraiga se studio mwancho muligereria abigo mategereria yo ligwasangire na into ase mutandao korende ase oyo bwato kuboli yare na bakubeka ase aba makwani na bange ndanyara gusoma ujumbe cyabo mushimiwa wana lina batebe bantu baminto ngambia netibite yagatembera
kiagera gasimo kora ningia igo mangana aiga kerwana torobisi tokukwana mangana kwa niaba ya ofisi mushimiwa nabiko nyarikana ngabira soko nacha nabiko nyarikana oyo hakire gusi era asujukulika nanchiri tugulia babiri bahakire sana ba beteri tumanye nkibabuate nabakonyora onde no yo momenyi ubwate ngana yengi kigatebe na baba bane gatebalo aya chobro nzari ko mwana bu ngakiyo kwa nano mheshimiwa Steve Rika no RC studio. Karibu sana. Network yao ya kanire na bogo. Yes, kwa na intubono. Enarako boli mheshimiwa ina ki? Yes. Njuma titindi kodi ya bono na njina mente iga. Aha. Bono na kibuna into abasa eba chinzi na jara to konyo buna into tori siko iga na toro lera no ngene matito ndo kusukumera matito na matito no tori ka ngano. Yes. Babuna njina kiara konyo sa ulinde siko matito na into matito murali jinine lete kosoka uchi mali ka kiara konyo bantu kuna wachinzi baji kuiba. Mbia mono sana, mbia mono ndende nae kwalele tata mbia mono. Getemba lo. Getembe. Hello Getembe. Mbia mono. Na ndipita hata kwenye South Mugirango. Yes. Ekaro kuliriri omwesimiwa Rika. Onene kirago taraga tiemega wa none sikanisa none samatanga. Yes. Era okoranga igago churwe ese reasonable. Aha. Kai. Lakini ekaro kuliriri wa ba msia bande. Kai. Yue nyinge biara onechiri busato. Okay. Gosachiri bui bere. Onare ko wodi swaliga mune ase county assembly yabo ngwa bari bono the traveling arawa nsigo sumo ntara sokega obora no ngendo so na something ngege akwa no rukunge ya kurusi mu buko etso kuja kuita uba kuruberede ka kuita nili ya bono sande zara akora ngati kubekese ngintindi kaiga iwe bono ndoje izi mijire chinyinge tigambo libere choka ligera tuigunki mubwate 0741583878 kero tukonya gukuru mu rulima mbia bono ase studio tusanganere mheshimiwa wa Steve Rika omo MC boy wodilia ibe no bono mambia Getembe hello. Mbia mono Bwakire bya kulinda sole networkire bo besukake atoko igubuya Bono kwa na 90 bono Chenizi mbiyamo no sa ndo yokora gusino bwe wodi yakora akora abakolera sana jenisi ye jenisi go ikoto ruma utanye kwanera mbiyamo sana jenisi ngolera bali ono jenisi nero tonero mayali giringa ikirito kigwekane tigambo lisi memo yoka yo mwali mwenchi motegerere 0741583878 andake nkikeli koigunga mushimo Steve Rika taru studio go ikokeboli gusukwane nere eyemase monto gusiekera uchutuale andake obeno bombo chwe mambia bono mirongene ne mucho butugire chinsadisa tobono mambia no murubuli kurunga etuwani ne ya Getembe karondoche indetara swa enkogende mase umugambi Steve Rika andake matililo murali munyolinga nkibaboli libono mambia Mama Ruth era wotanga say hi to mheshimiwa na boigo Grandi Dennis nera wotavana iga singia mheshimiwa nero tumira maiga Evans Mose na boigo na banda bange bali kire ujumbe jenzia semirimo na amabolio atumiro abere na bali bakire simi abasai babere bakire bakubolinga libagali ya ondireri ase ko bakonya ore mirimo Miyamano ekogera aige mirime yetoko bolia ndera nili yo boli ngachibesa chokorwa na nini kwa okole tofauti na barivande yendo kiora pimera mo manyengo yakuruga asengencho bange baboleti mirimo kali baboleti bajigotenenga igo toko boli libaga tonyole chinguru choko basabere ebintu teri okoboli chinguru chogo chigwete nenga yo monyene nabanda ababoleti kagirete ndetayo orinjara mono gotenga bono gonkobolia ngende chikonyora that's why okonyora nga ili bono muna tore obisi
chinguru echibangete chibeno na chinkorgeli pasta nyabuto na mtenga ya nimbwate medical camp tegamba na management yagendo. Yes. Echibangete na chinkorgeli Safaricom. Ni Safaricom foundation ya nga 55 million ya rente world twagachire school. Echibangete na rigeri ya foundation nere yo musongo. Muna wano mong na Grusnya Chare director na abasaba bande mirepo. Chinguru echina chechiga abantu bagwetie para na tebi mugabane para abantu ibe nomba tagete twabe kachibesa o nya commission ya rospa. Chinguru echina chogo sabero mwishimi wa chanda abantu bari mirene akekega. Igo no korwa ukubwatikana nabura agenda se umuntu yomo usawa kwerete Nairobi niyo ndaga kweraka tokurubesere ngai lakini mheshimiwa ganenga netiti ganye boli burunge ndo chengu nyiba chule agotebanga mheshimiwa rika orekanira semega erokorukwa ikuligoro kubwa MC bande gagute naza matanga gakurwe besi chito aso muntu abwateme chando akurwe chito abanda ate bakurwe ili bubere isatu bono ubulinga andakali budget moko igwayo ko igugoro kubwa bande budget teyo ngoko ungochikurwera matanga o entertainment obora yo botari bwe presidential Omekerega entertainment na jeji funeral na jeji arawenzi ko tare binyoro nere yiga we are giving back to the people uno moyo wote no moyo yani obo oriekero wonga utagete guchikotenenga stress igen nilime chando nero na kyokora nyora chinza chinde muntu nabokwere chikura kwaruro bantu batenga ngabono ikuto mwe yani tale gwekonya tachi tikwekonya gachite ko banta ko teki abwate igo ase kirugekega tari ganko batenga ngatari ngachibesa chikara osenko unko ba discourage mobolia igo kubulie webangete ngaki ngokonyo gochia tari gokonyeka okogenda gwetereka Iwo mheshimiwa aikero kwa okwebanga no mo talinga obanga talinga okubangeru ngokanyete ngaki ngalero on Friday ogende county assembly obateni mbwata matangane ngachiganiga ngango chingalega kolaki nyitere ebintu biralia nebye budget puna nache studio getembe tali assembly yako tuma angange transport getembe ne chigete kugenande studio ayo kwebanga na kyo koraki na kyo gocha emiri meto kora ne yobo korali yes asabantu ekikogera kero konyora montatara bolia tangango ika nje unko abekera mabere ne chipipe gocha minu kuigole tabu mabere acha mwaro sie chai muntu kwana mangana maya makongu ogoika onyora ngebintu ebire bikongu gobire tabauti yes ebine bintu biko genda ne budget all right nabora ataka kwagacha jiskuru choka budget ko gotepinga goikokune ministry ya agriculture ministry ya karicha kogenda igo tebwati n'abantu bakageretenga oyo gabwati chinyinge gakonyoro umusara no uri kirigento ngerikeria niringa no kwerwa uchikokonya abantu lakini gukuburi kero nga uchikotenenga uchikokonyaka oragere buya tonya kuburi uri kero kubwate keregererio igasi kwaegwa yabantu yabananchi all right egento ego komenta chinguru chiri okukwana kwani apa ya wananchi chiakina bunekero ngukwana gosenga prison triguja ali Steve okukwana inkelia ba chitachirijana chikoratagi chiakaniri ekero ngo sabe para tari chiale buna Steve ari na chichi na sabe nga chinguru basabere bintu all right chinguru echinachira studio getembe nalgo toka no moreminde na gwatengo choganye program yo bolemi eikende nalikala lakini chicho chiveno
nerororo jao tenene kurwa mongalio siri mheshimiwa Steve Gachebo sio lioka tuirana nyuma asigasi tikabande bachi ebesome kurwa se wodi yao yakora twarolire nguru muntu muchapa kazi mbyo murusana kurwa jao tago tebanga ndera kuru Itali gocha Kenya karibu no ina ali assembly yes ne chi ministry chibaga inawao kero mwamse na rotenet education na rotenet agriculture RT wikanoro tupatine asokora onye no mugaso bwebesa igugutukuna twensi nabe msie ikyaro nya development kugende ward kireli nere kugenda all right ebintu bindoramente nebiga nga connections network nakigego kwa extra kubwase ndakini kirigento kerengaine na entertainment fiteyo no kwa lwe msie okoye chae watengana nditare ko no mugati ya nere igeru gabumba kagabo bano okunoka nyora kwae ekina kiekerenga all right andake bujwe chia kadire jenzi yes jenzi ikineke gori kere temporary yes asebono all right ayo koranga chinguru chichowe jenzi nekibuchikolere gas Kyoto kotebanga abantu baminyoke agency kyarati minute bagaka bamyaka 70 kuminyoka hayi bono nalia mawugara flexible rakino no mupira yes nalia mawugara flexible ora minyoke na esauti yogotera eribuya mbono iko tokocha kukira na agency ore oro nayo kwebanga buna agency ni mwibike negosembane moja somurainga into ngitokokora all right unabona be wodiane baroko ya bebe kiramba tenga yaya ntwe tutete kosia tribe 20 kotera tutete kotera into no go boost oikirani endoto yao all right ntubu atinguru icho kobekera ekerenge ali asobo ngubwao ikirigwa achire into to ke implement monto chire na mangana driving no kulinga kitoko mu driving monto chire na tete kokora mangana ya pramba ya machi kusistima abuna otoko soereme monto chirenga yaya natete konyore grupu yogo tuge bisusu no komunikale chichingo kone bintu binde nechigasi ekare chitangasire ko batayitorenga chatangasiro walimu batangasiro no walimu we national tote ba private national tote yumushimwa zairi janda utagorora mwana na private agency utakumemera ose nara which go expire osigari obu ni county nabo yikere county kikolika bali mu benasari na ba nyagitari all right ibi nabanda ba private igo agency turiko konyeka buna agency ebange nga ayibuna agency mbitagete no lenta agency sana mutale kurukobiri mbaka na interaja unokonya buteni nabo kumanya agency ya teni ya suguri ni anje suguri yendo teni rasi chianga nanje chianga oyo teni rasi chiredi nanje chiredi ikobono kwikatumanye nga inchensi kichibwate ibirengeri nande kyaganete unabono chikura cyarenge cyo chora youth representative congratulations cha tukurubeno ande ne boroya gosomera keep it up all right iko ne okwebeka bono oyo onye tebege tia soko chorwa tale ko chorwa all right igo jensi bekamo rasi toko nyara konyo usitogo share idea konya natore asiko nyarikana all right Asante sana mheshimiwa Asenchu wancha kuirali baga ko bana intubo no mambia ndoje deka chinke igango ko ratura Asenchu muruli weli tangongo saura sembeo na ande tu wakirambia mno sana ndake tiangra na sole kirangalikio kyo mwali uchaso momiyo ibe no nkyura kwane no momiyo ibe no ono mambia sabali bakulireti na bayigo bayulenga bagotomete bakweteli baga chinguru bono lende nkyura batebe kiratu chukukura no ko banyoli nabantu bandi sevetrorai wika una natengo sobrai the hinere yere nyere outreach narenga all right yeah igo no gotebyo munyene chibos cyane ko bakambia mono na nditinkwe basokoranga ningisaine na kongari baga yoko wakirisha right ase ya county assembly yes anengo saba na batitore kama tubate cyane ya asokora
igo no kubwaterana tobekera max na biroge biga mbiri bya family bura yobotari bwe sokoro kwa rusi wekerogo umana watenge uraga ni kesokoro ya wateru appreciate abantu nyantu bagusikire myaka 5 bakoire obisinga bakolera nande bayikire batebire ya bono kugucinji tole kara appreciate cinga giciri bakorata bakogera na bange batagete mbaye gwaye bagakoraki bagachora nande gosekera bagwa appreciate nande bagukoirania no ra appreciate iko mambia tomira nase ketika nyantrogo ase medical camp kolento na ronya na badia para affected na mangana yiga HIV positive na babu tomira ne na wetara banyaktari baba kwanere ase management area abo irabatebi all right igo directasi bagetembe TV getembe radio ase gasi mo kolengia muteri kurara alright uchinu mubwate gasi muntate ya ogukwana kwa manyangi gasi okora no tegereire alright igo congratulations ogo sae bweka karumwaka kwagamba n'abantu nande ore no mainenga abantu bagataki bategerete na into toire gasi gamba n'abantu itabu nabono yo batutegerete nande korona na abantu eyemo aseyemo ibino kubwate kende utagete ko koleta development karibu utagete ko kora kende na yubwero sedi tamambio choru inte bintu tigonyo gotenga Steve ala kana tingu kana ikagara ngonya gonkonya muri usukia bagendero ibino yo tuchakutamira nga kwobate ko agacha none soko mumwe msina barakane ikindi yose te kolenta ke konya community no hariganiri nande permission te yoko bolinga ni chendosi no gotangoro shore soko bundu ka ondeche aligiri agwari machine korose kwende yebe igo mwariganiri kyagera amagendero igo tokobwaterana. Asante sana mheshimiwa Sincho kwere chinga kichingia kigma wasangirani tukuru tukeletu achage tekurumambia mpaka bona kuikagaiga kolenginga alingiri tukulia lero twanyakwanire na onsikere ko mumuyube no na wigo mugusyo mugima onyaigure Matilda ndo chenga tokukolera gawe no tokukora busingicho yabiro bya kunasana mheshimiwa ko kugenda kwani abamenye baibe no kwani abantu banyali bali kumerana nabo Bazoro mwancho mulilinga gwikiragagu ege kagejedeka inyechiro busyo lita mu byako basikete fama agwa 2.7 abigo asa television bero ndende gendere ituni yanke tumira ne kumambia kwa niaba ya balitu bwatano mugako nkorogo bono mambia etimu mbauki ma Elvis Manyara Wilfred Matundura balibonso bene King tuachire ase echibichana maliogiwe ya nchenkuru kwa omwana buliro ba Geoffrey Onsarigo tualingiro mheshimiwa wa Steve Rika omu MC Woda ya ibeno. Bye bye for now until tomorrow. God bless you so much.